Awle, ka channel mi lo thlir pek hlaktuhai popo in rengin chibai ka hung buk nawk cheu a. Tuta ṭuma video ei hung buotsai ding chu Hmar hla sak thiem YouTube channel neihai le an subscriber nei zathai ei hung tarlang ding a nih a. Ei hung tarlanghai popo hi a reng a ramin an dik dal thei a, an dik nawna lai um a ni chun comment section tieng mi hung hril hriet dingin ka hung ngen nghal bawk cheu a nih. Ka subscriber hai le ka video mi lo thlir pek hlaktuhai popo in renga chunga lawmthu ka hung hril mawl mawl a. Hi neka nasa nawk zuola mi lo support dingin ka hung ngen nghal bawk cheu a nih. Tuhin lo thlir ei tih. Khatna Zate, HN Zate, 88.7K subscriber a nei a. Pahnina Kalmawi Zohin, 53.2K subscriber a nei bawk a. Pathumna Borkung Hrangkhawl hin 51.8K subscriber a nei bawk a nih. Palina Ken's Boys hin 44.8K subscriber a nei a. Pangana Lalparzo Sanate hin 37.2K subscriber a nei a. Parukna Christina Sakhum hin 28.4K subscriber a nei a. Pasarina B Lalsanglien Inbun hin 23.4K subscriber a nei a. Parietna Solomon V Hmar hin 23.3K subscriber a nei a nih. Pakuona Jeffrey D Tusing 21.7K subscriber a nei a. 10-na Joshua Buhril hin 21.9K subscriber a nei a. Ei siem lai hin chu 21.9K subscriber a nei a. 22 khawm a lo kai phak el thei ta a nih. 11-na Vincent Hekte Hmar hin 20.3K subscriber a nei bawk a. 12-na Sang Pulamte Video Production hin 14.9K subscriber a nei a. 13-na hin Janet Hmar Pulamte a um a, 12.6K subscriber a nei a. 14-na Lalneihlim Zote hin 7.56K subscriber a nei a. 15-na Boya Purulte hin 7.51K subscriber a nei bawk a nih. 16-na hin Angela Lalnivar 7.51K a nei a. 17-na hin chu Mami Hinate hi a subscriber nei zat hmu theina si naw leiin ei hung tarlang thei naw a, ama khawm hin a nei nuol dinga ngai a nih. Ama hi Mizoram tieng panga hla sak thiem a ni bawk a nih. Ei Hmar hla sak thiemhai ngaisang an um tak zet a. An channel hai khawm ei lo hlut sak a, mipuihai khawmin eini Hmar nauhai el bakah Zo hnathlakhai popoin hi neka nasa nawk zuola ei Hmar hla sak thiemhai le ei hla sak thiemhai reng reng ei chawisang thiem hi a poimaw tak zetin ka hriet a. Chu chu ei video kharna dingin ka la hung hril sa ve zui a ni e. Ka lawm e.